suurte juustega ja võitsid. Ja, ja, ma mõtlen, et see on rastus sellise täiesti kõva käärist. Siim, selle filmivarsti teile tulemus. Kes sa oled, Klaudia? Smeraldina. Ei näe Smeraldina moodi välja. Ma olen väga ilus tüdruk. See, et mul meest ei ole, see on lihtsalt sellepärast, et ma ei ole leidnud talle sobivat. Ma olen mingi 50... See on minu lugu. Kas ma räägin seda lugu ise, kui ma tahan rääkida? Ma olen mingi 50 korda pidanud abielluma, eks ole? Aga ma lihtsalt ei ole nagu leidnud seda õiget. Aga võibolla ei olegi seoksed mehi, mis mulle meeldiks. Panen nüüd kinni. Me kinni panna kõik on, ma räägin hakkama. Kinni panna. Praks küll. Ma olen meema.